Amen. So, okay. Ituloy tayo garud dagitoy da ada tayo lang iti daytoy nga dagay topic iti may papan iti tulagan. Okay? But for the sake kadagay nalabit tatapay lang agdengeg ikan tayo lang ti basit nga parang background na tapno iti kasta maala daw no anya dagay na napagtungtungan tayo iti napalpalabas, especially di may papan iti tulagan ti Dios kini Abraham. Okay, dito yung nga nakita nga jay tulag ti Dios kini Abraham ket isu daytoy nga tulag nga agnanayon daytoy no. Nakita tayo di Genesis 17 nga daytoy nga tulag iti Dios verse 7 ket agnanayon nga tulag na kini Abraham ken ti kapututan na. So nga no nakita yu jay nga adu dagiti bendisyon nga inmay kini Abraham ken ti kapututan na. Adu dagiti insalakan ti Dios isuda, binindisyonan ti Dios isuda, pinaraburan iti Dios isuda, gapo iti tulag ti Dios kini Abraham. Ket daytoy nga katulagan ket agnanayon kunana ijay verse 7 chapter 17 verse 7 agnanayon nga tulag ti Dios ngem idi salakan ti Dios dagitoy nga Israelita manipud pa nakaibalod da iti Ehipto nga upat nga gasot ken 30 nga tawen sakbay nga rumwarda iti Ehipto nga isu daytoy jain karin iti Dios wenno isu daytoy jain propesiyan iti Dios iti Genesis chapter 15. Nakita tayo jay nga apaman nga rinumwarda at dadapay lang iti uneg iti katulagan iti Dios kini Abraham. So nga makita tayo nga ija Exodus. May provide amin. Yes, ija Exodus ket nakunana ijay nga nalagip na titulag na kini Abraham, kini Isaac, kini Jacob nga isu nga bendisyonan na ken nabendisyonan da aging gana kapututan da. Kadya kunan ni Kuya Eddie nga na-provide amin ijay nga napaneknekan nga di nga tulag ti Dios kini Abraham nga ket aging gana iti dijay nga panawon ket adda nga madamapay lang nga isu iti wagas iti Dios kay nga makirelasyon uno makirelasyon kadagiti taon ti Israelita. So nga apaman nga agririda nga awan ti danom uno adda jay danom ngem napait ijay nga baybay pinasamit iti Dios adda nga awan iti awan iti tinapay awan iti makan habang agdaldalyasat da nang ted iti Dios iti tinapay nga awan iti awan kadakwada iti nang iluto awan ti nang isagana nga isu ti mang iladladawan ijay nga ti Dios ket managparabor napnapnon isuna ti ayat napnapnon isuna ti parabor isu nga apaman nga awan manen iti danom naulit nga awan manen iti danom pinainom manen ti Dios dagiti Israelita babaen iti bato nga binaot ni Moses ket nakita tayo diay nga nang iladawan diay iti kini Kristo nga isu diay gayam bato nga nabaot nga rinumwaran iti danom nga pagbiag dagiti tattao. Hallelujah. Ket kasjay iti napasamak nga aging gana dinumteng da iti tiyempo nga kunan dagitoy nga tattao nga no anya ti ibagan iti Dios, okay? Aramiden mi in dapat jelain pastor nga kunana ket thank you Lord. ingkaman ibaga ken ni Apo Dios Yes. ni Moises garamit tayo titulagan. Amin nga ibagan iti Dios aramiden atong mi. palen mi. Okay, isuday na itud tayo iti napalabas actually inayon nyo latan no kayat yo for the sake nga reference tayo di Exodus chapter 19 verse 8 tapos Exodus 24 verse 23 kan Deuteronomy 5 verse 27 ije yung makita dagay nga dinawat iti Dios dinawat dagiti tattao nga ibagan ni Moses iti Dios nga kunada nga no anya ti ibagan iti Dios. Okay, so nga arig na dayto nga inmunegda kayat da nga umuneg iti baro nga katulagan. Tadya katulagan ti Dios kini Abraham, ti bendisyon ti Dios kini Abraham ket awan iti kasama ijay nga rigat na ni Abraham wenno bannog ni Abraham sakbay nga bendisyonan iti Dios. Nga binindisyonan ti Dios ni Abraham nga awan ti kainaigan ni Abraham. Gapulang ta adda iti katulagan ti Dios kini Abraham isu nga ti bendisyon ken kuana agay ayos ken kuana ken ti kapututan na isu nga nakita yu ijay nga awan iti
awan ti rigat dagito nga Israelita, awan iti anyaman nga inaramid da tapno iti kasta ket adda kuma iti makagapu no apay nga pabaknangen ti apay nga ije nga rinumorda ije Exodus chapter 12 nga ket binmaknang da nga isuda iti nang sublat iti kinabaknang iti Ehipto ngem napasamak diay gaputa tulag ti Dios kini Abraham nga amada bindisyonak sika kenti kapututam. So nga naglawag nga di bendisyon nga diay umay kadakwada gapu iti tulag na kini Abraham. Ngem iti dagitoy nga napaspasamak nagaramid dagiti tattao no nagibaga dagiti tattao iti rason tapno iti kasta ti Dios ited now kini Moses diay nga linteg wenno tulag na manen kadakwada nga kunada gamin nga no anya ti ibagan iti Dios wenno anya iti ibilin ti Dios ket tungpalen mi diay ti kunada no anya iti ibilin ti Dios anya ti ibagan ti Dios agtulnog kami diay ti kunada isu nga apaman nga nangegan iti Dios diay impaayab na ni Moses. Okay? Tukat dalong story short, isu ti makagapuno, apay nga inted ti Diyos, tilinteg kini Moses. Ngahaan ko mga dapat nga ited iti Diyos, ngam gaputa, dinawat iti tao. Ti tao tinang ibaga, ti tao tinang dawat, ti tao iti mismo, nga nang ibaga, nga kunada, no anya ti ibagan iti Diyos, no anya ti ibilin iti Diyos, no anya iti, kayat iti Diyos, tungpalen mi. So nga, kunada nga, no ibagan iti Diyos, nga aramiden mi daytoy, tapno isu ti makagapu nga mang bendisyonan na kada kami, isu ti aramiden mi, kunada. No, kunan ti Diyos nga no anya ti aramiden mi, anya ti dapat ming aramiden, tungpalen mi. Kunada, tapno iti kasta, isu iti wagas ti Diyos nga mang bendisyon kada kami. So nga no makita yo, itilintag nang runa ije Deuteronomy chapter 28 nga nabasa tayo ket no mabasa yu diay isu diay tinilaon na iti makunkuna nga linteg makagapuno kas ngano nga ti Dios bendisyonan na datayo ken makagapuno kas ano nga ti Dios ilunod na datayo no haan tayo nga makapagtulnog. Isu nga nagedwa diay nga Deuteronomy 28 iti duwa nga kupin nga mayat no matulnog masurot da agtulnog da aramiden da ti ibagan ti Dios isu diay Deuteronomy 28 verse 1 mangrugi di verse 1 aging gana verse 14 ngem mangrugi ti verse 15 aging gana verse 64 or 68 di maudi nga bersikulo iti Deuteronomy 28 aging gana de nilaon na amin diay iti lunod no umuneg ka, lunod no rumwar ka, lunod ti bulsam, lunod ti badbadakam, lunod ti papanam, lunod iti aming nga lugar, no haan ka nga agtulnog. Ket isu ti ibagbagan ti linteg diay. Napintas ti linteg, no kayam nga tungpalen. Ngem naranggas ti linteg, no haan mo nga matungpal. Nauyong ti linteg, no nauyong ka. Nasingput ti linteg, no nasingput ka. Okay, naimbag tilinteg, no naimbag ka. Ngem dakes tilinteg, no dakes ka. Okay. Yes, isu nga ti nilaon tilinteg ket duwa nga kupindiay. Isu nga inyunay unay ni James, James chapter 2 verse 10 nga kunana, nga no nagtulnog ka iti siyam, sinalungasing mo ti maysa, sinalungasing mo amin. Kunana ijay. Kat no sinalungasing mo amin, adat isupapak na diay, ti panang salungasing itilinteg, isu ti mauawagan nga, ada iti bayad iti basol, panagsalungasing, uno iti basol, kat ada ti kabayaran na. Awan sabali nga bayad na diay, nohaan nga patay. Isu nga no nakita yo di istorya, ijay mutlaeng nga rabii, nga apaman nga inted ti Diyos tilinteg, kini Moses, kat amu tayo mat nga di umuna nga linteg, kunan ti Diyos, nga hang kayo nga agday, dayaw, iti Diyos-Diyosan. Uno anyaman nga kinitikitan nga mang ipakita iti anyaman nga imahe iti langit wenno iti daga ket iti apaman nga inted iti Dios diay nga linteg kini Moses ijay baban iti bantay iti Sinai agdaydayawon dagiti tattaon ti Israelita iti baka balitok nga baka nga pinurmada gaputahan da nga mauray ni Moses imbagada kini Aaron
kaslahan tayo nga mauray ni Moses nga bumaba. Kaslangan nagbayag nga bumaba. Agaramit tayo kit din iti makita tayo nga Diyos. Kunada, agaramit tayo kit iti daydayawan tayo. Taos to nga pang urayan tayo kini Moses. Nga handa nga ipagarup nga jay dinawat da nga kunada nga no anya ti ibagan ti Diyos tong palen mi, no anya ti ibilin ti Diyos agtulnog kami. Nga handa nga ipagarup nga jay una nga bilin, sinalungasiw da gaya man. Na-violate gaya man. So nga apaman nga na-violate iti dijay mo't lang nga rabiin bilin iti Diyos kini Moses, okay? Nga gapot adda iti nasalungasing in bauna dagiti libita nga ipapatay da iti 30. Tama ba? Ay 3,000, sorry. Ang 30. 3,000 nga nga lalaki. Iso nga kitaan nyo, kasjay karanggas itilintag. Gaputahan da nga nasurot, gaputa sinalungasing da, then adda nga dagus itinatay 3,000 nga lalaki itinatay. Ngam agyaman tayo, hallelujah. Ta idi maitud iti Santo Espiritu, idi maitud, hallelujah, iti Espiritu iti Dios iti DJ Acts chapter 2, hallelujah, makita tayo ijay nga adamot iti 3,000, hallelujah, nga mainaynayon kadakwada iti inaldaw, nga gapu iti panakaikasabati na imbag nga damag, hallelujah, adda 3,000 nga naisalakan iti DJ mo't laeng nga aldaw, hallelujah. Isu nga idi maitud tilintag 3,000 tinatay. Nga may di maitud iti Espiritu niti Dios, di Espiritu Santo nga agtaeng iti tao 3,000 met, hallelujah, tinaisalakan. Isu nga itilintag, hallelujah, kathaan nga naitud tapno iti kasta, kat agpatuloy nga isu ti pagbiyagan iti tattao. In may ni Kristo tapno iti kasta ipatungpal na no anyaman iti dawdawaten ti tilintag tapno iti kastada tayo nga tattao ket agpamati lang kini Kristo tapno maaddaan tayo iti panakaisalakan ken mapalintag tayo iti imatang iti Dios. Tatilintag ha nga kabailan nga palintegen iti maysa nga tao. Tilang makapapalintag kada tayo o no makin kabailan nga mang palintag kada tayo ket awan sa bali no haan nga ni Kristo nga nang itungpal iti amin nga lintag. Hallelujah. So nga datayo agpamati tayo laeng. Di kanayon nga kunan ni Kuya Eddie. Agpamati. Okay, hallelujah. Mamati ka lang, agpamati ka lang. Hallelujah. Nga Best nga pang impyerno. Thank you nga Jesus. nagpamati ka naikan iti biyag nga agnanayon. Amen. Hallelujah. Okay. So nga makita yu ijay nga talaga nga dakkel nga iyaman tayo dihay. Amen. Ta imbis tada tayo ti makondemnar, imbis tada tayo ti agbayad iti basol. Hallelujah. Tinang bayad iti basol tayo ket jedara nga mismo ni Jesucristo. Nga jedara na ket subsubrapay nga bayad iti basol. Hallelujah. Isu nga no makita yu ijay ti tattao in muneg iti manen sa bali nga katulagan nga daytoy nga tulag ket isu daytoy mauawagan nga daan nga tulag. Uno makunkuna nga Old Covenant, uno makunkuna nga tulag iti uneg iti linteg. Isut makagapu nga amin nga tattao maawagan nga managbasol. Isu nga kunan iti Romans 3:23 nga amin ket managbasol. Kas ano nga amin ket managbasol nga kunan dagiti daduma kas ano nga kunan pastor nga amin tayo ket managbasol ket anakmet nga nagaramid iti basol. Anakmet nga nagaramid iti madi, anakmet nga nagaramid iti anyaman nga madi uno dakes nga makunkuna. Kabsat, iti amin nga tattao nga naianak, gapu iti linteg, mauawagan nga managbasol. Apay nga mauawagan nga managbasol, gaputa, datayo ket hantayo nga kabailan, nga agtulnog iti linteg. Okay, hantayo nga kaya nga sumurot iti linteg. Hantayo nga kaya nga perfectly nga ag-obey iti linteg. Isu nga mauawagan tayo nga managbasol. Ngem agyaman tayo tani Kristo in may tapno iti kasta bayada na. Uno anyaman nga singsingiren iti linteg ket bayada na tapno iti kasta datayo nga agpamati mapalinteg iti imatang iti Dios. Hallelujah. Hantayo nga mapalinteg gaputi aramid tayo no di ket napalinteg tayo gaputi inaramid ni Kristo jay krus ti Kalbaryo. Ket no napalinteg tayo ti imatang iti Dios then rumwar kada tayo itinalintegen nga aramid. Hallelujah. Okay, so nga sublian tayo daytoy, kitaan tayo daytoy, iti Hebrews chapter 8. Chapter 8. Ito tayon nga mangrugi,
tapno lang makita tayo no anya iti anya iti makagapu, okay? Iti dijay nga linteg nga babaen kini Kristo intong palnat linteg ket nagaramid isuna iti makunkuna nga baro nga tulag, okay? The new covenant, okay? In Hebrews chapter 8 verse 7 aging gana verse 13, okay? Okay. Hebrew 8, 7 to 13. Kunana, adda pa kapilawan daydi immuna atulag. Okay. Ada pa kapilawan na, di inmuna, niya di nga inmuna nga tulag. Haan nga di Abrahamic covenant, tiktok-tukuyin na ditoy, tayo Abrahamic covenant, kat agnanayon nga tulag diay, okay? Kat agnanayon nga tulag, gaputa dagito nga tataw din mawat da inmuneg da iti sabali nga katulagan nga tuktukuyen na daytoy isu daytoy jay daan nga tulag wenno covenant of the law wenno jay linteg nga inted ti Dios kini Moses kitaan tayo no apay nga adda ti pakapilawan na, okay? Okay, 7 to 13. Adda pa kapilawan daydi immuna atulag. Isu a kasapulan a maaramid ti maikadwa atulag. Ngamin nasarakan ti Dios nga adda pagkurangan dagiti tattao idi kunana. Dumteng to dagiti aldaw kuna ti Apo amang ramida kiti baro atulag iti Israel ken Juda. Saan akas iti tulag nga inaramid ko kadagiti kapuunan da iti daydi aldaw apan nangirwar ko kadakwada ijay Ehipto. Saan da sinalimutmutan tinagtutulagan mi. Isut gapuna abinaybay ak ida kuna ti Apo. Daytoy ti baro apan nakitulag ko kadagiti Israelita. Kadagiti masakbayan nga aldaw kuna ti Apo, ikabil kunto dagiti linlinteg ko kadagiti isip da. Ket isurat kunto ida kadagiti puso da. Siakto ti Dios da ket isudan to dagiti tattao. Saan to na masapol nga agsisinuro da wenno ibaga ti tunggal maysa amwenyo ti Apo. Agsipod taammo dakto aminen. Yes. Manipod iti kanunumuan agingga iti katanukan. Pagawan ito dagiti basbasol da saan kon alagipen dagiti dakes ngay naramid da. Wow. Nagsao ti Dios may papan iti baro atulag ngarod imbilang na adaanen daydi muna ket anyaman adaan ken saanen amaar-aramat agpukaw iti saan amabayag. Wow, anen nga mar-aramat. Okay, sagay saan tayo, verse 7, adati pakapilawan na kunana ijay. Anya ti pakapilawan na daytoy inmun una nga tulag nga daytoy nga adati pakapilawan na ket gapu kadagitoy nga tattao nga haan nga nagtultuloy, okay? Isu nga tinausaran iti linteg ket tapno ipakita nga amin nga tattao managbasol. Okay? Isu ti purpose iti linteg nga diay. Okay? Ta idi awan pay iti linteg, awan iti makuna nga basol. Okay? Numan pay amin tayo ket nagbalin nga managbasol, gapu iti umuna nga tattao nga imuna nga tao ni Adam kini iba, isu ti nairamanan tayo amin nga managbasol. Ngem tapno iti kasta maipakita nga datayo ket managbasol, inted ti Dios jay linteg tapno ipakita kada tayo nga datayo ket managbasol. Tapno makita tayo nga kasapulan tayo iti mangisalakan. Okay? Isu nga jay linteg nga diay insuro na datayo, nabasa tayo jay Galatians chapter 4. Insuro na datayo nga datayo ket kasapulan tayo ti mangisalakan nga awan sabali nga mangisalakan kada tayo nuhaan nga ni Hesukristo. Isu nga ni Hesukristo nga nangted pamati kada tayo ket ibagbaga na nga awanen iti kabaelan wenno awanen iti panakabalin iti linteg kada tayo gaputa adda tayon kini Kristo. Isu nga naiarig nga tilinteg iti Galatians chapter 4 naiarig nga tilinteg ket isu ti mangisursuro or manursuro kunana ijay. Tapno iti kasta iturong na datayo iti pamati kini Kristo ket no adda tayon iti pamati kini Kristo awan tayon iti uneg iti manursuro kunana ijay. Awan tayon kahit nang saon awan tayon iti linteg.
Isu nga di nga lintag nga nang ipakita kada tayo nga managbasol, okay? Di ay ti pagkapuyan tayo, gaputahan tayo nga kaya nga suruten. Di ay nga lintag, han tayo nga kaya nga agtulnog iti dijay nga lintag. Gaputa ti purpose lang iti lintag ket mang ipakita kasla kumangay nga sarming. Okay? Nga jay sarming nga di ay no narugit iti rupam, ibagbaga na nga narugit iti rupam, ngam awan maitulong na nga mangdalus iti rugit iti rupam. Kasi iti sarming, di ba? Kuya di napadas mo sinmangot agsapa di sarming, pag sangong nga kasta, damukat. Makiktot ka. Makiktot ka niya nagadumot mukat kon. Manawizay. Ngam di sarming nga di ay ibagbaga na nga adamukat mo, ngam hana nga kaya nga ikaten di mukat. Ibagbaga na lang nga ada ti mukat mo, nga kung kuna na ada mukat mo, ti makatulong kang katapno may kat day tanga mukat ang kaagdiramus. Okay? Ang kaagdiramus, ang kaugasan ti rupam kat no naugasan di rupam, naawanan jay rugit iti rupam. Isu ti trabahon iti lintag, ipakpakita na nga datayo kat narugit, ipakpakita na nga datayo kat na managbasol, ngam haan na nga kaya datayo nga dalusan, haan na nga kaya datayo nga isalakan, ibagbaga na lang diay, tapno iti kasta maamuam nga adda ti mangisalakan, adda ti mang dalus keng ka, adda ti mang ted ti biag keng ka, adda ti mang ted namnama keng ka, awan sa bali no haan nga ni Hesukristo. Hallelujah. Isu nga no naamuam nga narugit ka, hangkang agtatakder ijay sangwanan ti sarming. Tauray agtatakder ka ijay sangwanan ti sarming, iti 10 nga tawen, han ka nga madalusan. Kasta matijay. Kasta iti lintag. Hallelujah. Kasta ti lintag. Isu nga haan nga kayat iti Dios nga agtatalinaed tayo ijay lintag, gaputa ijay lintag ibagbaga na lang ngem haan na nga kaya nga dalusan, haan na nga kaya nga palintagen, haan na nga kaya nga ikan iti biag. Hallelujah. Tilang makaaramid ijay awan sa bali no haan nga ni Hesukristo. Hallelujah. Isu nga kuna na ijay ti pakapilawan na dagiti tattao handa nga kabailan. Isu nga rod nga gaputahan da nga nagtultuloy iti daytoy. Isu daytoy nang adawan iti libron iti Hebrews ije verse 9 nga diay naadaw diay ije Jeremiah 31 verse 31 to 34. Namin adu tayo nga binasbasa daytan, namin ano tayo nga nakitkita daytan, sublian tayo tapno iti kasta makita tayo jay nakagapuan na. Okay? Awan pinakatungpal ije lintag isu nga imay ni Yes. nga isu tinangtungpal para kada tayo Amen. at launay. Tapno agpamati tayo kan kuana. Hallelujah. Maited tibiyag nga agnanayon, pan na kaisalakan, ken relasyon pay iti Dios. Hallelujah. Saan tayo nga subsublian ije lintag? Mhm. Ta impatungpal nga roden ni Jesus. Amen. Isu nga, okay, sige. Jeremiah 31 verse 31 to 34. Wow. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Amen. Amen. Dandanin. Hallelujah. Jeremiah 31 verse 31 to 34. Day takat ti mayat Kuya Eddie. Hallelujah. Amen. Naunay kay Pastor. Jeremiah 31:31. Thank you Lord. Ang gana 34 Kuya. Okay. Dayta tinaadawan na di verse 9 nga. Okay, kunana. Okay. Thank you Jeremiah Lord. 31 to 34. Mhm. Kuna ti Dios, dumtengan ti tiyempo ang mga ramidak iti baro akatulaga kadagiti Israelita. Baro. Ken kadagiti tattao ti Juda. Mhm. Saan to akas iti panlakitulag ko kadagiti kapuunan da idi irwar ko ida ijay Ehipto. Uray no arig ko ti maysa nga asawa kadakwada sinalungasing da. Katulagan mi. Mhm. Inton dumten dayta tiyempo, kasto ito ti pagtutulagan mi kadagiti Israelita. Ikabil kunto ti linteg iti panunot da, ket isurat kunto iti puso da. Mhm. Siyak to ti Dios da, ket isudan to dagiti tattao. Mhm. Saan to na masapol nga isuda dagiti kaaruba ken kailyanda ang mga mo asyak ti Dios. Mhm. Amo dakto aminen at tattao natanukman wenno nanumo pakawanag to dagiti basbasol da ket lipatet ton dagiti dakes nga naramid da. Oh, Siyak ti hallelujah. Dios ang nagsao iti daytoy. Amen. Amen. No, kita yo diay nga ijay nga naadaw diay Hebrews chapter 8 nga diay
gaputa sinalungasing da, anya di sinalungasing da, di muna pa ilang abilin, nasalungasingen. Haanda nga nakapagtultuloy iti dijay nga, isuda mo tinang dawat, di ba Kuya Eddie? Yes. Isuda mo tinang ibaga nga, ako isungahan nga, intahan nga, inrantang nga, itod iti Diyos. Kaya Okay? kung makita man nga verse kat pastor, i-search Okay. ko matay dad mo kanya. Yes, isuda Exodus 19 verse 8, Exodus 24 verse 3. Anyway, damot kiti jay nakita tayo jay. Now, idi apaman nga kunan iti Dios nga impropesiya ni propeta Jeremiah, mga ramid iti Dios iti baro nga katulagan. Isu daytoy inaramid iti Dios je krus ti Kalbaryo, tapno iti kasta subutena da tayo iti pannakabalin iti linteg. Iti pannakabalin iti linteg nga mangibagbaga nga datayo ket managbasol rebeng na lang nga madusa tayo. Ngem gaputa inmay ni Kristo nga isu tinadusa para iti basol tayo, gapu iti basol tayo ken iti amin nga basol manipod kini Adam aging gana iti panawon. Haleluya nga nailansan ni Kristo je krus ti Kalbaryo. Tapno iti kasta subutenan datayo nga awan tayon iti pannakabalin iti dijay nga linteg. Yes. Haleluya. Palan. Okay? Tungpalan kat saan tayong nasublia-sublian. Iso nga no kitaan nyo, no kas ano nga karanggas iti linteg, di umuna pa lang nga example tayo. Okay, di umuna pa lang nga example tayo. Apaman nga intod ti Diyos ti linteg kini Moses, di sa nga pulo nga bilin nga di, iti sa kaanan iti bantay, mapaspasama ken di panang salungasing. Okay? Balitok nga baka. Jay baka nga inararamid da nga diay nga nga gapu iti jay balitok nga dagiay nga rinunaw da pinurmada iti makita nga Diyos-Diyosan da. Isu di jay nga apaman nga dinayaw da diay apagbaba ni Moses, di ba naiblad ni Moses binuong na jay bato. Jay duwa nga bato apay ta nasalungasingen. Jay inted iti Diyos nga linteg nga dinawat da. Kat kunan iti Diyos nga no na masalungasing da itoy, okay, ada iti supapak na nga patay. Nga no, ijay tayo nga makita no kas ano nga karanggas iti linteg no masalungasing. Ngem kastamet nga mabindisyonan ka no matungpal mo. Kat naglawag nga kunan ni James. Awan nakatungpal uray. Naglawag ja kunan ni James nga haan nga mabalin nga surutom lang ja kaya mga suruton ket ipaigid mo jahan mo nga kaya nga masurot. Nasalungasing mo ti maysa. Tano masalungasing mo ti maysa kunana? Nasalungasing amin. Oh. Nasalungasing aminen so patay na. Isang nga pulos nga awan nakatungpal. Yes, handa nga handa nga kinaya. Isu Ket nga no iman ni Kristo. yes. Isu ti mangipatungpal para kada tayo. Amen. No handa nga kinaya, adi karkaro kada tayo. Yes. Karkaro nga hantayo nga kaya nga itungpal. Ngem agyaman tayo. Hallelujah. Ta para kada tayo tinungpal ni Kristo tapno iti kasta agpamati tayo lang ken kuana umay kada tayo iti pannakaisalakan ken biag nga agnanayon. Yes. Hallelujah. So pinakabuklan ti new covenant. Thank you, Lord. Amen. Isu nga di baro nga tulag nga diay pinatalged iti Dios. Hallelujah. Babaen iti panagsayasay iti dara ni Jesucristo. Hallelujah. Nga di panagsayasay iti dara ni Jesucristo iti krus ti Kalbaryo nangarami den iti Dios iti baro nga katulagan. Ket daytoy nga baro nga katulagan haan lang nga paraen kadagiti Israelita no di ket para amin kada tayo nga tattao ditoy rabaw iti daga. Hallelujah. Amen. Tano makita yo ije tulag ti Dios kini Abraham nga agnanayon nga tulag na para kadagiti Israelita. Ngem salamat. Hallelujah. Tanuman pay kasjay na iraman tayo gapu kini Jesucristo. Okay, kitaan tayo daytoy. Galatians chapter 3. Okay. Wait lang sa Thank you Jesus. Galatia chapter 3. Galatians 3. 14 naging gana. Sige, 17 kuya. Okay, 14 to 17. Mhm. Inaramid ni Kristo daytoy tapno maited kadagiti hintel. Oh. Ti bendisyon ngayon kariti Dios ken ni Abraham. Oho, inaramid ti Dios. Ken ni Kristo Jesus. Amen. Ket awaten tayo kumati espiritu nga ingkariti Dios babaen iti Pamati. Amen. So kita tayo pa yung verse 14. Saan tayo nga mairaman kumanya? Yes. Kapukin ni Kristo, amin nga hintel, datayo aminen,
nairamanen. Iso nga inlawlawag na ijay libro ti Galatians verse 14 nga dayta. Nga hintel, okay? Hana nga kuna nga amin nga tao, okay? Ta ijay tulag ti Dios kini Abraham, dagiti lang kapututan ni Abraham, nakita tayo met, nga dagiti lang makunkuna nga Israelita. Ket awan mo't siguro kada tayo ay nalabit adamot adda siguro iti literal nga Hudyo ay taadada ngem kada tayo dito nga Pilipino, okay, kan dagiti daduma nga tattao aside iti Israelita, amin tayo mauawagan nga Intel. Yes. Kadya Intel nga day naglawag nga awan titulag ti Dios kada tayo. Pang-impyerno. Awan iti Dios tayo kunana iti Ephesians chapter 2 nga diay. Verse 11, verse 12. Awan iti tulag ti Dios, awan namnama tayo, awan iti Dios tayo, awan pag-asa tayo, estranghero tayo iti katulagan iti Dios kunana ijay. Awan kainaigan tayo kunana ijay. Ngem agyaman tayo tababaen kini Kristo. Kasano nga napasamak daytoy ijay krus ti Kalbaryo. Isu nga kunana ijay no anya tinagunod dagiti Hudyo Israelita nga bendisyon manipod iti tulag ti Dios kini amada nga Abraham ket nagunod da diay magunod tayo met nga hintel babaen ti pamati kini Hesukristo. Hallelujah. Amen. So verse 15 kuya, sige. 15. Kakabsat iti pamati Thank you, Jesus. aramatot tinaldaw a pangarigan. Mm. No agtulag ti dua a tao ket pirmaan da ti pagtulagan da awan ti makabalin amang waswas. Okay. Wenno mang balbaliw iti nailanad. Aha. Ita addayn kari ti Dios ken ni Abraham ken ti kapututan na. Saan ako na ti kari ken kadagiti kapututam. Kaya't nasawen adu atat tao ngem kunana ken iti kapututam. Yes. Kaya't nasawen may salaeng at tao nga iso ni Kristo. Hallelujah. Iso nga makita yo ijay nga diyay nga tulag na numan pay nang iyarig isuna nga daytoy nga tulag ti Dios kini Abraham ket katulagan iti maysa nga tao ngem daytoy nga katulagan ket awan iti sino man nga makadadael. Iso nga in kunana ijay gaputa ti kinatulag ti Dios wenno nagtulag iti dijay nga panawon ni Abraham ket awan sabali no haan nga ti Dios Ama ken Dios Anak nga ti kunkunana ijay nga kapututam, okay, nga tituktukuyin na ijay, hallelujah, nga gapu kini Kristo, hallelujah, daytoy nga tulag ti Dios kini Abraham, hallelujah, ket gapu kini Kristo ninto kaanuman haan nga mawaswas daytoy nga katulagan. Hallelujah. Uno napatalged gapu kini Kristo. Okay? Hallelujah. So ba di verse 17 na day? The verse 17. Thank you, Lord. Galatians 3. Ituloy mo lang di verse 14 hanggang na verse 17. Thank you, Jesus. Verse 17 ay 16 pastor. Sige, 15 data tayo, 16. 16 itan. Ita addayn kari ti Dios ken ni Abraham ken ti kapututan na. Saan ako na ti kari ken kadagiti kapututam. Kaya't nasawen adu atat tao. Ngem kunana ken iti kapututam. Kaya't nasawen may salaeng nga tao nga iso ni Kristo. Daytoy di kayat ko asawen. Thank you, Lord. Nakitulag ti Dios ket inkarina atong palen dayta atulag. Tilinteg anaited kalpasan ti upat agasot 30 atawen. Di na mawaswas dayta atulag ket di na met maukas ti kari ti Dios. Yes. No agbatay tilinteg ti sagot ti Dios saanen amay batay iti karina. No pay kasta inted ti Dios ti sagot na ken ni Abraham agsipod ta ing karina ken kuana. Amen. Amen. Hallelujah. So nga makita yo ijay nga numan pay adda diay nga linteg nga katulagan haan na nga kaya nga waswasen diay nga katulagan. Hallelujah. Kini Abraham gaputa diay nga katulagan
numan pay na iyarig nga katulagan iti tao laeng ngem gaputak inkarina daytoy ken iti kapututam. Haan nga dagiti kapututam kunana. Hallelujah. Ijay may sanga inang ikarya na nga diay. Hallelujah. Ni Kristo Jesus tituktukuyan na day isut makagapu no apay nga haan nga mabalin nga mawaswas daytoy nga katulagan. Hallelujah. Nga isu nga nairaman tayo babaen kini Kristo gaputa daytoy nga tulag na gayam. Hallelujah. Idiin may ni Kristo ijay krus ti Kalbaryo. Pinatalged na daytoy nga baro nga katulagan. Tapno iti kastahan lang nga para iti kapututan, para kadagiti kapututan ni Abraham. Hallelujah. Ngem gapu kini Kristo nga may nga kapututan nga tuktukuyen na ditoy. Hallelujah. Na iraman tayo nga hintel. Hallelujah. Babaen ti pamati. Okay. Hallelujah. Talaga nga naimbag iti Diyos. Amen. Hallelujah. Amen. Isu nga imagine diay nga hantayo nga kasama ng babaen kini Kristo kasama ka na. Hallelujah. Hantayo nga dapat nga agtawid ng babaen kini Kristo tagatawid tayon. Hallelujah. Imbis nga madusa tayo, imbis nga agsagaba tayo, imbis nga makondimnar tayo, imbis nga maukom tayo, imbis nga maipurwak tayo, iti maipurwakan tayo kuma, ngem agyaman tayo, sinalbar na tayo ni Kristo Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Okay. Kuya, ituloy mo ije verse 28 kan verse 29. Okay. Whew, thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Awan ti pagduman ti Hudyo ken hintel. Apay. Hallelujah. Awanen, kuya. Uray no Hudyo ka kuma. Hintelak, awanen nagdumanta. Okay. Example lang de. Hallelujah. Isurat man Galatians 3 verse 28. Ngarod, awan ti pagdumaan ti Hudyo ken hintel. Ti tagabo ken siwayawala. Wow! Hallelujah! Okay. Ti lalaki ken ti babae. May maysa kayo amin ken ni Kristo Jesus. Wow! Hallelujah! Wow. May maysa tayo aminen kini Kristo Jesus. Jesus. Ni Kristo kapanuno kapututan na kayo ngarod ni Abraham. Deta tinimbag nga damag. Ket awaten yung tuting kari di Dios. Amen. Hallelujah. Tayo uri niya nga sikta Hallelujah. Amen. Uri niya ka man kapsat agkakapsat tayo kada ito nga programa tayo Daily Grace ket pang publiko. So nga naglawag kakabsata nga ije verse 28 awan nagdumaanan. Idi makita tayo nga nagdakkel nagdumaanan. Wen dagiti lang Hudyo ti pinili ti Dios. Tajay tulag ti Dios kini Abraham para kadagiti kapututan ni Abraham. Isu nga nagbalinda tayo nga kapututan ni Abraham gapu kini Kristo. Ket no adda ti tawid dagiti tattaon ti Israelita gapu ti tulag ti Dios kini Abraham, adda met ti tawid tayo, hallelujah, gapu ti tulag ti Dios, hallelujah, kini Hesukristo, hallelujah. Ngano anyaman tinagun-od dagiti kapututan ni Abraham gapu ti tulag ti Dios kini Abraham, tagatawid na nga mauawagan, tagatawid tayo met nga mauawagan, hallelujah, gapo kini Hesukristo, hallelujah. Isu nga nairaman tayo pa dito'y verse 29 nga kunana nga kapututan da tayo ni Abraham. Kas ano da tayo nga nagbalin nga kapututan ni Abraham? Katantayo mo't nga nayanak iti anyaman nga linya dagiti kapututan ni Abraham. Uno maibilang iti 12 nga tribo nga makunkuna nga diay. Awan mo't iti naibilangan tayo ijay. Isu nga nusurutan nyo ti lineage. Awan iti lineage tayo ijay nga makunkuna. Uno literal nga kapututan da tayo ni Abraham. Awan. Hallelujah. Ngam idi na ilansa ni Kristo iti krus ti Kalbaryo. Nagsayasay ti dara na awanen ti naidumaan ti Hudyo ken hintel. No nagpamati ka, hallelujah, kapsat uray hintel ka, no nagpamati ka, maawagan ka nga kapututan ni Abraham. Ket no kapututan ni Abraham babaen kini Kristo Jesus, awaten tayo met dagiti tawid nga inted ti Dios kini Abraham. Hallelujah. Isu nga awanen iti nagdumaan na. Isu nga hantayo nga kung kuna nga dakdakkel ti bendisyon siguro diay nga kabsat gaputa nagtultulnog isuna, dakdakkel siguro ti bendisyon na diay gaputa kapututan ni Abraham, dakdakkel siguro ti bendisyon nga iti Dios diay gaputa
adu iti inaramid na wenno dakdakkel iti inaramid na kabsat gapu kini Hesus Kristo pada tayo nga nabindisyonan. Yes. Hallelujah. Ket no nagpamati ka, hallelujah, tagatawid ka nga makunkuna. Oh, thank you Lord. Hallelujah. Awan pa yun ti Tagabo, awan pa yun ti siwaya-waya. Amen. So meaning, uray pa sikat ti kababaan, ken ikumparam ken ni pastor, Mhm. pada kayo, ti Yes. pamansalakan. Amen. Wow. Pari-parihas tayo iti tinawid iti Dios nga biag nga agnanayon Yes. ken pan nakaisalakan. Kanyan nga Hallelujah. nagpapag- Diyos, Numan pastor. payhan tayo nga agpaparihas iti Sagot. sagot Oh. kuno piraha kuno Mhm. sanikwa ngamhaan nga diay lang nga nagpatengga iti bendisyon nga inted ti Dios. Hallelujah. Babaen kini Kristo Jesus. Mm-mm. Tatikang kang runaan na nga inted na amin kada tayo. Hallelujah. Ket awan sa bali nuhan nga biag nga agnanayon ken pan nakaisalakan. Mhm. Nga haan nga kaya nga aramiden iti linteg. Hallelujah. Haan nga kabailan iti linteg nga ited iti biag nga agnanayon ken pan nakaisalakan. Yes. Ngem inted iti Dios daytoy babaen kini Kristo Jesus tapno magunod tayo daytoy babaen iti pamati. Hallelujah. Ket no nagpamati ka kabsat nalabit awan kwartam tata, nalabit awan iti namnamam tata, nalabit agbirbiro ka ti trabaho no awanan ka iti anyaman nga banag itata no nagpamati ka kini Ay, Kristo. hindi mo Hallelujah. Taamumon nga naisalakan ka. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Kat, hallelujah, namnamaem kapsat, namnamaen tayo, nga iti Diyos nga nang isalakan kada tayo, isumot lang iti Diyos nga mangtud ti pigsa kada tayo, mangtud ti laing kada tayo, mangirukat iti ruangan iti oportunidad, tapno iti kasta, maadaan tayo mo't kun ma-enjoy tayo mo't ti anyaman nga kinabaknang, dito rabaw iti daga. Hallelujah. Amen. Oh, thank you, Lord. Takasama diay. Haan nga naisina diyay iti panakaisalakan ken biag nga agnanayon nga inted iti Dios kada tayo. Numan pay isutikang kang runaan nga inted iti Dios diyay. Hallelujah. No kas ano nga inted iti Dios. Hallelujah. Iti anak na. Okay, kita ito Romans chapter 8. Hallelujah. Verse 32. Romans chapter 8 verse 32. Tabaka kiti kunkunada nga, hallelujah, nga nalabit ti kinabaknang, nalabit iti sanikwa, iti rabaw, ti daga, nga ikathaan nga kasama nga inted iti Diyos diay. Hallelujah, inted na diay, kasama diay nga inted na, hallelujah, ngam kang runaan na amin nga inted iti Diyos katawan sa balinuhan nga biag nga agnanayon, Mhm. pan nakaisalakan, relasyon iti Diyos. Hallelujah. Kat sumurot amin dagay nga naiimbag nga banag. Hallelujah. No nagpamati ka kini Kristo. Mhm. Hallelujah. Romans chapter 8 verse 32 kuya. Okay, kunana. Di na impaidam ti mismo nga anak na. No diket indaton na nga agpaay kada tayo amin. Yes. No impaay na ti anak na kada tayo. Dinto kadi si sasagana amang tedmet kada tayo iti iso amin. Hallelujah. Oo. No inted na ti anak na nga nang ted pa nakaisalakan, nang ted biag nga agnanayon, nang ted tapno iti kasta maadaan ti relasyon iti Dios kunana ijay dinto nga ta. Yes. Hallelujah, dinto nga ta. Hallelujah, si sasagana nga mangted met kada tayo iti so amin. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Amin, itibiyag di anak na. Adayon. Amen. Yes. Hallelujah. Iso nga no kinabaknang lang, hallelujah, handa ka nga basta pinabaknang. Inted na tibiyag nga agnanayon, kasama ti kinabaknang. Hallelujah. Iso nga rin nga mauawagan tayo nga tagatawid nga anak ni Abraham, gapu kini Kristo. Iso nga nalabit, hallelujah, awanan tayo itata. Ngam gaputa nagpamati tayo kini Kristo, namnamaen tayo. Nga ti Diyos nga nangisalakan kada tayo, isunto ti metlang tinang mangted pigsa kada tayo, mangted iti laing kada tayo, uno anyaman nga banag, tapno iti kasta maaddaan tayo met dagiti banbanag, dito rabaw iti daga. Yes. Nga mang idaydayaw met laeng, hallelujah, iti Diyos nga managayat, ken managparabor, hallelujah. Isu nga nalabit, adadagay makunkuna nga, marigrigat itata,
ngem kabsat no nagpamati ka hangka nga agtalinaed nga marigrigat. Hallelujah. Hangka nga agtalinaed nga masaksakit, hangka nga agtalinaed nga awan iti trabaho na, hangka nga agtalinaed nga awanan. Hallelujah. Agtuloy tayo nga agpamati iti Dios nga nangisalakan kada tayo, gaputa isumot lang ti Dios nga mangted ti pigsa kada tayo. Hallelujah. Mangted iti lain kada tayo. Hallelujah. Oh, thank you Lord. Amen. Hallelujah. Oh, thank you Jesus. Salamat pastor, ti kanayon nga Thank you, Jesus. Dayo iti tangatang kunana ket adu dagiti malawlawagan di karkararag kumersi kayo nga duwa ken ni Pastor Ariel ken Kuya Eddie may buyat kuma ti bendisyon kada kayo ti Dios. Salamat. Ket, Hallelujah. okay. Thank you Lord. Amen. Explain yun to man daytoy Hebrews 6:1 ken 2. Thank you. Ti kabsat yo daytoy Rolly Lokyaw the beacons of Christ. Thank you Jesus. Okay. Yaman kami. Hallelujah. Okay. Ang kapuiti dayta medyo napanmanen iti oras tayo no isum di orasan ket maudi nga bersikulo tapno iti kasta daytoy tuti entayo talakayon into no bigat. Gaputa ko na di Galatians chapter 4. Okay, Galatians chapter 4 verse 28. Nga nakita tayo dito iti kaipapanan ti duwa nga tulagan ijay anak ni Abraham nga imuna nga anak na ket isu ni Ismael nga naiyarig iti daan nga tulag isu ni Maysa isu ni Isaac isu daytoy di maawagan nga anak nga kari nga mangipakita nga jay inada ket mangilawlawag iti duwa nga katulagan daan nga tulag ken baro nga katulagan ngem kunana ditoy Galatians 4 verse 28 ita kakabsat ko kas ken ni Isaac anak na kayo ti Dios. Kas kini Isaac. Oo, Okay. da kayo ti pakatungpalan ti karina. Amen. Amen. Da kayo ti pakatungpalan iti karina. Okay. Kas kini Isaac, sukayat na nga saun, adda ti kaiyarigan ni Isaac, hallelujah, nga numakita tayo daytoy, maamuan tayo daytoy, verse 31 kuya, daytoy ti 31. mabalin nga adalen tayo into no bigat. Okay. Hallelujah. Thank you Ngaron, Lord. kakabsat ko, saan ati tagabo a babae ti inatayo? Nung diket ti siwayawaya. Amen. So makita yun diay nga jay tagabo nga babae, jay daan nga tulag, iji Galatians 4 nga daytoy, jay babae nga si waya-waya ket isuti inatayo kunana ijay. So kayat na nga saun, jay ina iti daan nga tulag, ina ket isu diay jay mangiladladawan iti tagabo. Tagabo. Ket ammo tayo met nga ti tagabohan nga agtawid. Okay? Pagtalawan daytoy at tagabo ken ti anak na lalaki ti anak daytoy at tagabo saan ang makipagtawid. Amen. Dayto ti Sanwa ni amana akas iti panagtawid ti anak ti siwaya. si waya-waya. Ket naawagan tayo nga hantayo nga ina iti tagabo. Okay? Ti ina tayo ket jay si waya-waya. Nga kas kini Isaac, makita tayo today no bigat, kas kini Isaac nga isu iti nakatungpalan iti kari nga isu ti tagatawid. Ket no anak da tayo, hallelujah, ni Abraham babaen kini Kristo tagatawid tayo nga roden. Hallelujah. Okay. So babaen iti dayta, ituloy tayo into no bigat ani nalabit maka-overtime tayo manen. Hallelujah. Anyway, kayat mi manen nga awisen dagiti man kakabsat. Nga dumngeg tatadindingeg nga dumdumngeg nga patuloy ken dagiti dumdumngeg nga hanpay nga nagpamati kini Kristo. Patuloy nga ited iti apo ti ayat na ken parabor na tapno iti kasta magun-ud tayo ti biag nga agnanayon ken pannakaisalakan ken relasyon iti Dios. Isu nga daytoy nga programa ket patuloy nga iyaw awis da kada kayo iti ayat ken parabor iti apo nga agpamati tayo kini Kristo. Isu nga dawaten mi man da kayo nga kakabsat nga dinumngeg ken dumdumngeg nga hanpay nga nakipagrelasyon iti Dios unon pay nga nagpamati kini Kristo awan ti relasyon na iti Dios. Awaton tayo ni Kristo. Takas kanayon nga ibagbaga nga ti Dios patuloy nga ay ayaten na da tayo, patuloy nga parparabura na da tayo, patuloy nga isalsalakan na da tayo, pagayatan na nga maisalakan iti amin nga tao. Ngem tapno maisalakan na amin nga tao, agpamati tayo kini Kristo. So nga dawaten mi man kada kayo kakabsat nga tuladen nyo daytoy manen ababa nga kararag nga kas panang-awat kini Kristo nga Dios ken manubot tayo nga nangted iti biag kada tayo. Tuladen nyo daytoy nga kararag. Una po, giyamang kami.
iti ayat ken parabor mo. Nga inted mo ni Kristo tapno isu ti madusa, isu ti matay, ket agungar ti makitalungal daw. Tapno maited kada kami ti biag nga agnanayon. Pan nakaisalakan. Ken maisubli kami iti relasyon iti Dios. Patyen mi daytoy ken agyaman kami iti dara ni Kristo nga nagsayasay tapno maugasan amin nga basol mi. Agyaman kami Ama. Awaten mi daytoy, patyen mi daytoy ti kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. When kararag mo day takapsat, sigurado nga dayon iti panakaisalakan ken relasyon iti Dios. Ket no kayat mo nga dumakkel pa iti pamati, dumakkel iti panakaammo, awisen mi da kayo nga umay agdengeg iti naimbag nga damag iti every Sunday iti Victorious Family Mission Fellowship iti Kilometer 5, likod iti Mercury Drugstore ngaton ti Cebuana, ada yelo nga building ijay. Umay kayo tagdengeg tayo ken dumakkel tayo ti panakaammo ti ayat ken parabor iti Apo iti tunggal Domingo. Ket numot kayat yung matindar ada iti text line tayo nga ibasa ni Kuya Eddie. Thank you, Lord. May Victorious Family Church at ito iti mabalin tayo nga textan 0999 696 6968 167 ulitin 0999 Thank you, Jesus. 6968 167 kan 0948 6984 085. Kat Pastor Rolly, masumbatan to dahil sa lugsud mo into no Sabado. Thank you, Jesus. Kaya mong kami tingkay panagtingad, kat umnungan nyo dahil sa lugsud into no Sabado, ta open forum tayo. Yes, Okay, amen. pagkakata kami, tayo pagkakata nyo mga ibatbati, kita yung bag na rabi, o Kuya Eddie. Amen. Gospel preacher tayo. Kapsat yung Ariel, blessed night kada tayo. Amen. Okay, Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tayo itangatang tikas timot lang oras, 9